le wala leo numero tasi Samoa. 2AB le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, male lalolangi atoa. Iana la leo a mo lima wha mo iwa tasi tesi male tasi, iwa lua tesi male tasi o fitu tesi male wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AB le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Mai va fe fianga le tai au mai le hava pesere na le penino te fau ina wa mai anta tu Talofa e pe ona sa nia ma fogana tu le vai no Talofa lona tu na tu al tai mi Talofa o tal fitu ia ma le tal le valu ma na tu fo i wa usul to tele ia ma wa he forta to tunu i tu langa masani le ngata le am tanga nga wenga mtiute ia fa pe fo i le fa mo la to le fa nau i tūlanga masani o onga ia leanga mai tonu fo i o le fatu o le taulanga ia maso se vaenga lava o le tātou o tunu lea wa anga i e tūlanga la tō wa onga le wa i le whanga solonga la tō o le tūwhanga o te se lau lima sifolu ia o le isine nā pola kalame fo i lele ma le isine nā wha ma iti a le tātou malo e ina ia so soani i le tau amtanga la tō o le whainga malanga whalea o onga ta maiti a onga ma whana wa onga lo tātou o tunu ia e pei ona ia i fwere pisi la tau ia i tū malo ma whonu whaavae ma i la tau umai o e le stala ia ma o e tū inatu pe pa whanau ia mai la tau o i tono le lola ia ma tālo sanga ia le tūlanga fwere le o le whaamatu mai o le 150 o le se lauli mas folu ina ia mwhaifo i o na maua le nafa manu yanga ia e so swani fo i mole matanga la tau i o onga le whanau ia ua tātou tau whai tufi tau whao ia wha manu yanga o wha manu yanga e lea u maua e u ia ua pisi fo i leo viso whai ngā pālota la toru nei vai aso ia ona o le o le sa pisi vai aso te nei whai ngā pālota lova voi le fionga si aviona komsina ia le fionga to ia filolo ma la to vaenga po la to ofisa io sa pisi va so te nei fainga palota sa fata tasi ia ma le fa mo le tato vaenga foi le vai singando numero lua sa pisi ia la stato ofisa le va so te nei ia le auto e pisi va so nei
ona o le kaukuri loa ina o la tau ia na whaasala mai pālota tau sanga tēnei. Le lau tu e da vanoa, le tu e da vanoa foi le a fai tolu masina. Ia toi o mai koe le skala. Ai mai se hala. Ia inga ia maua le vangoa pa e a foi. E maua ira le vangoa kamare o se lauri mas full pa, wa pe o fai ngana ai de la vei kongo le lola, e de fai ka foi o fa maungia oi. Le wa tau no mai sa o le sunga atu tu pai maro tu ai so le maro me ke so e o le pe sa o la kala fa malo atu le aula le foi fa malo atu sa le aula le foi vai ngol le taiao malo foi le usu malo le fonga le tono lo man via me uma e ai le tato atu no yo na tu lang fa lu vina fa malo atu fa tano fatu ia Samoa atoa matamai lava yo nei o nao si pa yo nei ia me sei o lona I tu fa tala lei tu fa le malo ia me foi tu fa le ngano fa malo atu nei taiao to manuia taiao o lei io moni ma ia lo fa so ne ngo fa longo mai e foi me le wo ko kumu mai foi ka ko fai ku le ka ko pasi ngai ngafi ia ya ku pasi mai wa be la me no ko kumu mai ale ira le fo ya pe una le vai me se le vai nga foi ngale skai ko sa ke ia wa le sina vai nga wa pe le na a se le le fa ma fa le tato malo ele mafai ona maua ia le famanianga foi le se lauri masfulu tangata tito tasi o le tatou atu awae e fua mai lunga o le lola patota e fua mai le lola a whapea lau o le makua foi le ke le skala I le kakuwhainga paloka renga I le kausanga lengkea ia rango winga la mali ero fina ngalo e ke le awai ko kongo se lauri masun mela nga leo ko kumu mai ia ba ke la ko sile mai o fesa paloka ia ka de ke paloka o ide ai sa 150 no e pawara for sa mo fa ke aku ia ai oi ia ke sa mo moi o nga e ko fa kali e foi ia la mau que le rope mangano I rola I le ua fepe ia kan kongu se isau pe se sui ore ofisa se ele leia le se sui ore ofisa ke of ka foi se kala ia kala bebe ai foi ia le foi mai de si ka ko ia palo ia foi na be ki ga inga de skala ka sa ke ngi mo palo sa ngara la pon le se ro fa mangano ia e fa malo atu le usul tato tunu ia ilo sumai fo leita ia o sale aula ia wa maka foi nga pisi lunga le awala ia ma ia tulanga foi o le tumu lunga le awala mtum fai ia le tatum tanga luenga o le fa malo atu vai nga le traffic ia le a fe ngai foi manga luenga o le neita ia matulanga o le fa so ino le malu fe maranga i le tunu mtum fai tu iti tir bloka ia mesai o nei fa nau le o usu ia ma nei pa pe o vai nga masani ma tulang masani mo mau pe I se le usu le tunu so mai taulanga ia oila wo usu fa toanga oila wo kapenga nga makao va tu ga ya o foi va ai de tai fa yo lai fa mai de o lai suar tai ia po lai pe tai ia fua foi na ia le nga ia la to sa ili nga tai fale ia ba wo se ka wia ia vai ka foi ko ka le sia ke le o ka le alu ia me foi o mangu fasi ma mo fasi povi ma velingo ma moa ia ki ngaranga le ka le ka wia foi le ala bo fa ka wa poko foi ala fa ka wia so ka mi ia oi no le ia ka mi ia vai le alu ngor ka fa so le ia se temele to mamau tonu mai ia le tatou malo falo ngi foi le tanga luenga wa onga manganu ia wa foi le fofola ina o nisio mata upu fa malam la mai no nisio mata upu ia le tulala a fo le valu ia tonu mai sui le official le tanga luenga wa onga ia wa foi le lato por klame fa tala no ina o nisio mata upu le tatou wa tanga luenga tatou se sin fa fifianga o le nei foi tai ao tatou va ve fianga ne taimi ia tali foi inisio tatou por klame fa nga solo
tau tele, tau sia ma wha pele pe. Anga sala ilo umana o whaana naule tele o aso. Si ole o malu, o se lupe o lo tu. Talofa ua lasi, ina ua tino e tasi. O josi, se I fia mai. Lo ua lofa wha maoni, sa e whaona nau iai. Te paile whaata, aua e te musuai. A venga I opu tau, au opu tau, sanga I la uva ai. Vai si ona fonga, au tuli pela o laona. Momo si ona tino, a sili ai le lofa whaatino. Le oli ve taunga ta, le arasi o le panona. Le mafutanga mafana, le sindi le anganga. O josi, se I fia mai. Lo ua lofa wha maoni, sa e whaana nau iai. Te paile whaata, aua e te musuai. A venga I opu tau, au opu tau, sanga I lauva ai. O mea whaale tonu, I taua le mautonu. Loi mata o le alofa, malu I laufa fonga. Na mona whaali, na tura o le lalonagi. O le alapa la utali, pele tasi pea o e hani. O tina, se I fia mai. Lo alofa wha maoni, sa e whaana nau iai. Te paile whaata, aua e te musuai. A venga I opu tau, au opu tau, sanga I lauva ai. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia I se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Vala au nei loa I le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaala wiloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Ia, o te fia e whawhelo iatu, whaatalo whātu, mau wholo whātu, e le nei whai vaenga o tātou polkalame whanga solo, so I fua maruia, marilangi matafi, e lo tātou o tinu I lona tūlanga o te tele. Ai o lea ua liu mai whai a tātou taranoanga, ia awase vaenga whaapitoa lātou, ia e pei o na mātou whaatase fōi, ia masui, whanamtanga roenga wa onga, mga nuu, ia. So atu lo tu tam tau ma fatasiai ma le fionga ia tau sili malo Ryan Masina Lupe ia ole ofisa sili lango
o le vaenga tula fono ia ai mai se foi so atuai ma le fionga ia sa wila forest time ia o le ofisa lango ofisili lango o le vaenga nganu tufunganga ia va pe foi le fionga le tamaitai lo te ratu i le tupi to ya tol ma tolo blau ia le fionga tuala mercy faununu ia o le ofisa taitai ia mai le tanga ruenga o a onga manganu fa talo fatu sawila marto fa le tolu so sa se tolu mano so formulia ia fa talo fatu foi ni tai au fua tai au malama le tai au mo le lofa malanga le o le tua ia lau fonga foi le fonga le tanto por clame lau to fa so to loa ia me se foi ia o le ia maulunga o le atunu o mau mai le nei fa salonga ia na tupu mo na ia pa ia fa le malo pa ia fa le kalesia me se foi le malu fa le atunu ia le afu mai le ta so se ia pa ia na lenga ia fa talo fa tum tanga luenga o nga manganu le nei tai au so fu la le le ia le yon ta tu ta me va solo me sido lewa o foi se tala ia wa pa ia mawalunga ia malu fa i fonga tao Samoa ia le leon na foto ele tolo blau ma la foi se tulanga fa toa ia as tulanga foi le anga vari ma ia foi le mai moa ia ma sila man fa fo mai lo tato tunu diso por kala me fa so solo tato mtanga ben alo fa tai fa so taulo mo le no mo mo sirvinga mal fa tai le tu ni tai au tato aulia manuia o le foi ua sopo manuia mai le folaunga Samoa nei foi masina e whaafitai eile anga le lei o le ntua o lo tapu au ina pele soifu o le tunu mata mai lava i ona tai sia se ho o lava i tupulanga la loa oa ia e whangatonu le malama e tu saifo e ma le fisiri o leu ta oto e lumamea nei ia e ala le nei sa vali ia mo te sire fia ia o le tatou mtanga luenga o a onga manganu ia e lua vaenga te tele lo au fiai vaenga o le antina ino a o onga ia mese le vaenga o le antina ino a nganu o le tatou vaenga la o nganu ia o le ua lolo mai nei ia whaata tanuanga whala ua tele o nisi o tu la fono tau whaofi ua maea o na whaata oto iei fina ngalo le malo mo silfio nei tu la fono tau whaofi ua leva o na ta oto ia aele iei se fufuanga mon whaata tanuanga ona sa tau sa iri ia se leni ia whape ona whaatino inai ia whaata tanuanga whala ua tele o lei la tu la fono tau whaofi ia e au fiai ia le pulengo mesina po le National Heritage Board ia whapea ia le puipuinga o to mai tu whaasolo whaleanga nu o le Protection of Traditional Knowledge o nei tu la fono tau whaofi whaaso tau loa ua maea o na tapena i ei reports ua maea sa iriringa masua suenga sa fita aile tanto komisi o le toi fuata ino tu la fono ma ua ta oto maini li poti o au maini manaonga. O manaonga ia ina ia whaapea o na puipuia tātou mea sina whaaleanga nu. Ai meise o tātou to mai tū whaasolo whaaleanga nu. O le whaamoe moe ato ala le nao nei tū la fono. E le i whaapea la ua avea o ni tū la fono le teimini nei. O le teimini nei, o le o tātou te le la sanga o le whaatala noa ino nei tū la fono. Po wheo ta oto i ele tō whaama le utanga le atunu. Awa le ia se Samoa le au au mama mai ana tu manga nu a meise o anga nu ma tatou mesina sa tu fa solo mai ni o tu a ia mani o matou matua ia o le nganga tolu na le nei fa la wiloa mo sila fia la to fa so a meise fo ia le mai mo sila mai le tunu e tu sai fo i mane nei por kalame mal fa lo ia malo a le la fo yo na po e maua mai o tātou tunu, ia le foi vai ngā tāua o tā penanga, ia le tū la tau o le tātou mtanga ruenga wa onga, ia whape foi vai ngā nuo, le tau whito i tonu iai, ia le tātou taranoanga ma masina lupe, ia se sauno ina, o le ase vai ngā foi le leo, o iai foi le tau ia pitola au i vai ngā le wale, te vai atu o tūlanga tau tūla fono. Ia, whātai mo le avanoa, a whāso tau loa, ia,
o le ngaluenga lava lo whapeona patino le vaenga tu la fono o le ngalului whaatasi lea ma le whionga ia sauila ia ma le vaenga o anga nuu tufunganga ma mea sina e pe ona whailo le saramtanga e luani tu la fono tau whaau fio lo whaapea o na ngalulua i mata ngalulua soso tau awai fo i ma le komisi o le toi fota ino tu la fono i Samoa ai mai se ia le lango fo i mai le official lawyer sili ia pe ona whailo i o le tu la fono tau whaau fi mo le tu la fono lea mo le puipuia o i loa mato mai tu whaasolo paleanga nuu po le tato Protection of Traditional Knowledge Bill ma le tu la fono tau whaau filo na lua o le whaia lea o se National Heritage Board po o se komiti o mea sina Samoa ia o le teminei o loa wa o ia le ngaluenga i whatatanoanga whalautele o le vaai le matanga ngaluenga e tu sai fo i ma ngaluenga tau tu la fono tau whaofi e tatau ona o i tua e whaise whatatanoanga whalautele e au mai e fo ini manatu mai tato tangata ma le tato atu nuu ina ia mawhai ona po ma whalele a tili ia le tato tu la fono ia so ole aunga lava le nā le matanga vengo a onga manga nu olo ia te minei e tau mawhai e au mai ia manatu mai i tato tangata awa ole tu la fono lava le elo se tu la fono mo nisi a ole tu la fono mo tato tangata nu uni Samoa i o se whaatata na ole sao le vaenga tu la fono i ngā ruenga whai ana matanga vengo a onga manga nu ma whalo la Mano whaftai e pe o le tau o wawai atu. Ai me se a o le whiong foi asa wila. E le tūlanga ne a wā le te whawhong mai le tunu. O le tau ta pena le tu singa o tūla whonu. Ai sa wila se ia misi whamtalanga i le tā uon me le o le wālu te wai sol vai kamo mua lea. O le tau mai tu whasolo. Se i tau whaapula mai ia fōlinga le nei mea tō mai whaasoro, tō mai tu whaasoro. Whamon. Whaftai whaasoro tau loa mo le whesili. E le rei pēo na tau mwhai ilo tu petoa le ese senga o mea sina ma tō mai tu whaasoro, traditional knowledge and heritage. O vaenga i e tau ana manino i ele atunu, a tātou tala noa i tātou mea sina. Ona tātou tala noa le i wawau whaaleanga nu. Tele mano noa i tātou wawau whaaleanga nu ua mai a wha mau ngā luenga le Samoa i ngalo le tātou mta ngā luenga. O nei wawau ele o yeise pui puinga. Tōnu nu mawhio anga. Ai te lelo na tā ua i le tala wha solo pito nu mawhio anga. Wa le telo nu mawhio anga. O mamalu o pa ia o sā ma whainga tāo ia nu mawhio anga. Ea fua mai wawau nei. A ole anganga fo ila nalo mtanga luenga ia mauti noa e yeise tu la fono e pui ai vau nei mai a fianga i swingo le tau a fianga ya tina a fianga fo i le soli e tangata fo i au noma se fa tanga wa oisi vau fa langa nu e ia la tu tapu masa ole anganga fo la nalo mtanga luenga o nei tu la fono fa so e le se anganga nei tu la fono e ai ina le pule malu ali fai pule e ta oto tu lava e pure lava le fio anga la to io la to va fa la nganu ale fa mo tanga luenga ia mauti no e pui e fa le tu la fono wa tanto te le lo ia ile nga so longa o nei fo so i fuanga ia tele ati na e mo fai ona afia i fa te inga o nisi fo nga luenga wo i tua e ni so va fa la nganu ia wa fa so mai le pule malo li vai pule wa sua i lunga va tu le tai au ma le lo tau tala ono ati na o le lo ai la tu langa sa tu wai le ma tu lo o se fa longa ta hua e lo na ta hua fa la ngano i le fio o se ta to me sina ta vo na se ye o ta to fa sino manga i fa la ngano i le tala fa solo pito a tonu ma fu anga fu le wa fu la langa i se finga ngalo ta to malo i fa ta o to se tu la fo tele ta to tu langa fa pe nei ua mo mariatu o se fati ta inga sini ta ua o le tatu telefono tu wai le sa tu i lalo ia ele tau fa ilo ina fo i tu langa ta ua le telefono le tala fa sol pito sa mo ilan parlemene mata mai lava ile amatanga se o mai ne so ia tonu
ua mau ala fia foi le tu ina lalo le fale ona ele se tu la fono o pui pui ai ia le tatu mau te fono le tu ai ele tunu ia ele tasi foi fale o le fale le mota le fa masino tu ai ile taimi o sia man awa o fale nei e tau tino atu fa so o lo fa pe ona pui pui ai tu la fono isia tu te tele la lang se o fo Pacifica wa lo se e ai ele a tatu tiro foi ai o va fa la nganu uma tatu me sina nei na tu fa solo mai me sina nei a wow yeso se tangata Samoa a tatu tala noa i tatu tala tu uma tala lo vau o tatu fa tunga ma pese o vi inga mala fufua o solo ma fa ngong o vaenga uma ye tauna pui pui ala no me sina ia la tunu na tu fa malele mai ni o tu ama ni o matu tala no ala to mai fa la nganu tele tatu to mai fa la nganu o to mai i fofo fa Samoa ma vai Samoa ia le o tele no mai tanga to mai fa su e ngai tatu la au ma vai fofo fa Samoa awa manatu a ngai la to tunu al facilitate o pui pui nei me sina la tunu fa le tu la fon ia onai vai ngai tatu tala noa na ia i fa tu funganga tanga va ia o tanga tatau fa nga fale ia o tatu fa fianga telo tatu siva ia wa mata o fa nga mai la tunu o pese ma fa tu o fa upunga o ala nga upu ma muanga ngana o to mai tu fa solo ia la tunu tele mano no ai tatu to mai tu fa solo ma tele mano no ai tatu mesina a tonu le nga na ni fa tatu no nga loma le tunu ina ia fa pe ona tala mai o la tu fina ngalo le to fa ma le fa to tang tele au to mesina ma to mai tu fa solo fa le nganu o le nga na ni tu la fon ia pui ma ia malu pui ai ia le fa o nga ina ai mese ia ole mou pele i loa tu foi ia wa e fenga tayo na ilo tatu Samoa ia o se fa mam na manga ne a to no manino mam la masali aula fa tai sa wila fa tai fo yo le maua ia o nga ruenga fo le le tau au manong le lolo ia masiasi i le tunu ma so se vai ngore tunu sitting ia le to fa ina ia fai fo yo na tu fa tasi se fa talanga le fo i fa mo boy masina lupe a jata tele se atu pitola au ala fionga atu ala o le se mori mau foi dele far tula fono ele fainga malanga mtanga wenga mai de tele tau sanga lona winga o le wai taimi no fa mai te tula fono mo se va nga fa pe po la sa ye se va nga foi dele se amatanga sa tau ye se tula fono fa pe po kai mo mori ne ava tai fa so tau lo mo le fa fesili ia e au pe ona fa ilo mai ia le amatanga o le nga wenga o le tausanga i lua se fulu sa fa pe ona tu ina aise talo sanga ale malo i le tato komisi o le toi fota ino tuna fono i Samoa e faise na tau su enga i le taua o le puipuia o tato i loa ma to mai tu fa solo fa le nganu ai mai so le fa fuina le o se tato komiti mo me sina Samoa o le temine o lo iai tu la fono fa teita ingo lo iai le tu la fono tato intellectual property o le tu la fono me tau copyright ai e le o mafai tu la fono na ona au mai se pui au mai le puipuinga fa le tu la fono o lo o mana o mia mo tato to mai tu fa solo fa le nganu ma tato mia sina a Samoa so le aunga le na o le vai ma mau le malo na iai e le o iai se tu la fono o lo iai te mine mo Samoa ai e tatau ona tato ngalulua iai lea lawa pewa taatia mai matanga luenga o anga nuu ma onga ma tau te ngalulua i whaatasi ma tato paanga ia pe o isim tanga luenga pe matanga luenga o turisi o le komisi o tu la fono toi fota ino tu la fono ma le official lawyer sili e tau mawhai e pou se tu la fono ina ia mawhai o na maua ina i puipuinga mo tato mea sina ma to mai tu whasolo so o le tali pupu e le o iai se tu la fono le temine o le aunga tonu le na lo o lo ngalo e le matanga venga ma le malo Samoa Whautai, ia tonu e tā ua tele ia ma au ngā tele ia le sao la tō re nei teimi ia e meisi o le mai mua ma le whaafong mai ia le tātou tunu ia inisi fo ia vaenga o le ua anga ia le tātou mtanga wenga ia tau ta pena ia le foi fa mo le on tato se atu ia ile fionga se mai ia tuala
Ia wa fo'i lana ia fo'i pitola au. Mo le avanoa, ia o te loa pau lava le tu e fia whaailo nei taia o le matou polo kalame. Ia o lo ofofua ina matou whaatatala noanga whaalawa i tele. Ia e a mata atu lea matou te malanga atu fo i sala whai. Ia i lea songa fua le lei fo i lea o lo whaafonga mai fo i ia le mamalu fo i o li imwhai pule. Ia e mai se sui o nuu. Ia ma sui tamaitai o nuu. Ia lātou te sila fia ila mātou po kalame. Mātou te malanga atu lai sa la whai i lea so sa nei lea so walu. Ia o ana a matalia i lea o mātou whaatatala noanga i lea songa fua so iwa o mati. Mātou te whaatatala no i nai ia i tū mālo o whaasale le anga numero mua mua. Ia e whaapau mai whaasale le anga numero 5. Ia e whaatau taia lea i le potufono le tātou whalatan mālo leo chat over i sa le longa. Ona mātou malanga atu lea i le atu le itu le i whangamalo. Ia i lea so lua, whaatatala noa i nai nganga i fo maunga mua mua, se i whaapau mai nganga e maunga numera lua. Ia lea whaatau taia lea i le hola le e whakasa whangamalo. Ia ona so o ai lea i lea so lulu, o vaisi ngano mua mua, e whaapau mai ala tau e sifo, ia o le a whaia lea i le hola le metutisi sau. Ia so o ane ai lea masalenga mua mua se i pa whaapau atu i palauli mua mua. Ia o lea whaatau taia lea i le potufono le tātou whalatan mālo chat over. Ia ona wha umai lea o sala whai lea so wharaile aso sifuru tolu. Ia i whaatatala noanga palauli lua se ia pa ia sa tupa itea. Ia o le a whaia lea i le hola katoliko i vai loa palauli. Ona mātou toi malanga mai lea i tumua nei, a matalia whaatatala noanga mo upolu i lea songa fua, aso sifulu ono, o sa whata mua mua i whalea lili lua, i le e whakasa hola whausanga, aso lua o loto whanga i ale i pata i tūpa i lalo, o satitoa e whakasa hola satitoa, ia o le aso lulu o a ana alofi mua mua i le whanga ma whale ase e la, ia e whaatau taia lea i le e whakasa hola whasito o tai, ia ona mātou toi malanga mai le ofisa whaatau tai ai, ia whaatatala noanga vai maunga mua mua, se ia whaapau mai sa nganga wha. Ia e whaia le tato malai o mea sina maa nganu. Ia ona wha umaile ala mātou whaatatala noanga mua tato i tū mālo, i lea so wharaili. Ia o anoa maa mua mua lea e tau i whaofono ti. Ia e whaatau tai le hola le whakasa solo. Ia o te loa e fia momoli e fwine ngang whaftai e tato e kale sia manu o mawhai ona o fwina mai o lato hos fo e whaatau tai e tato whaatatala noanga. Ia ono nei tu la fono tau a malo ngang whaloalu whaftai. Whaftai tuala u fola fo i ar tūlanga na tō pol kalame i ranga i atu savai. Ia e whapea fo i le avano leu whatulanga mo tātou i tūmua nei. Ia wā ia whaatare noanga sa wila. Te leri tā ua o le mai tau atu i la ngai le inu umawhianga. Me se tātou i savai i tapena mai ei whaamwale ni. Ia sa o lele lava le telenga whaso. O le tā ua ni tūlafono tau whaofi. Ina ia mauti noa pui pui malu a tātou mea sila. Ia pui pui malu a tātou to mai tu whaasolo. A wā oisi ia vāenga tā ua o le sio manga ma le whaasino manga o le tangata Samoa. E le nā ma le laina le tūlanga ua iai le tai whaana e meo suinga o le lalangi teimine nei. E le ngata le nā o suinga fō au mai e atunu tele i atunu la ITP e Samoa. Ia sila fui le sau o le AI po le artificial intelligence le ua sau le teimile nei. Ia ua tatau na tilo ma wawai ma maolo iai le atunu ina ia mauti noa e whaasauina malu pui puia ma teu maluina a tātou mea sina ma tātou whaasino manga whaaleanga nu e ala i tō mai tū whaasolo. O le wha moe ma le fuatau o lunga le nā whaaso o le nau o le tātou vaenga nganu e ala le mtanga luenga o ngā manganu ia mauti noa a wana i maupe ngalo a tātou mea sina ma tātou tō mai tū whaasolo a wa o le tātou whaasino manga ma le tofi mai le atua ma le whaaloa. Ia, masina lupe. E wana isi si vaenga fwere le o le pitala awai e le vai e le tulafono o le tāpinanga o le tātou whamemboe. Pamtai whaaso tau loa e paulava le vaenga muri lo whaapeona o atoi pese tu alano le vaenga o tulafono o le tau o le tato whaatatanang whalawite le ma le tato atunu e le mawhai ona whai e le matanga benga o ngamanga nuu se whai unga na o mātou
o le au ngale na o le o i tōl matanga venga e mana o mia o na au mai ia manatu ma le tō whāwha o lo tato tangata anu e pōpau o le tato tūlafono wai peo fo i na whairo la matanga o le tūlafono le se tūlafono mo matanga venga o aunga manganu o le tūlafono mo Samoa ma le tato atunu ato so e tatalo atu e mana ia le nei avano o lo whapeo na ato i tōl matanga venga o aunga manganu tau te whaatasi ai ma tato ngā luloi whaatasi ina ia mawhai o na maua se tato tūlafono le lei mo Samoa ma te whalona ya te lo nisi na vaenga tau tele mai mese o tau po fi to tonu yai ya ma anga yai tana noanga foi ya ma vaenga foi tanga venga o nga manganu ya o se vaenga tau set a tau tele ele tau mai ya ma tau fa longo foi lo tatu tunu pe tau fa fo lo tatu tunu a lea e yai por kalam tele e yai foi le ava no tele e anga e tuai no ma fi anga ia e renga tau i pule ono sa vai. Ia e mai se fo i tātou tū moa nei, ia se i visiringia le tō whā, ia e mai se fo i o le tūlango iei pule ngama malu, alo tātou tunu i tonu fo i no uma fio anga. Ia manatu fo i avanoa, fo i e kāresia, whawhengainga, ia e wai fo i lea fo i whawe moi. Sa wila, ia watu le avanoa lea mo nisia vai ngotoe sa no iei, ia ma te whamai e fo i tātou proklam. Faso mo le avanoa muli foi o tanga luenga ia e iri tonu mo le o tau to lang tonu famam na manga ale pitola au le tula fono pe on tala ia to sili malo tulanga fol por kalame ma le fanga solongo fata tano ngalo sa no ia tuala au le nganga le tanga luenga Samoa la o to fa fonga mai le nei foi taiao ma u mai foi le nei foi fata tano o le tari tonunga le mtanga luenga i tātou tāo fi mau i tātou tū maanganu. A wanganu mamalu ia matū maanga ua lau i loa ai tātou i le lalolangi e me se foi o le vasa Pasifika. O le whawe moe foi o le mtanga luenga ina ia mautinoa e sā uo au mai uma fina ngalo e whaatatau i nei tū la fono. A wa e peo na sā unoa le tātou loia o le tū la fono mō tangata uma o Samoa. E au fia uma tangata uma i le nei tu la fono o lo ta pena i ai le tātou mtanga luenga. O le nganga maulunga ia mauti noa e whaasawina malu puipuia tātou mea sina. Ia mauti noa e whaasawina ma malu puipuia tātou to mai loa tu whaasolo whaleanga mai o tautua amani o mātou mātutua o leu tā o to mai i atu tisa. O le nganga le na o ai lavalo whaafonga mai e iai foi so si la fia a mai se mana onga e te fia a wai i le nei whaatatalanoanga. Tala lava noa, au mai ai ia ufina ngalo tustusia, ia whao o mai tātou mtanga luenga. Ina ia whaapeo o na whautangia e le tātou mtanga luenga. Ia mai roilo toa foi, a wā o le tele o sulu e o loa lulu waifi ngota. O le nganga na mtanga luenga. Ia ai moli le nganga whaatai whaaso, ia nei foi tai au ia mo le avanoa mo tātou mtanga luenga fa ia le fatau wa ma fiong tau mori le fiong le minista langolango teina ne foi le pulenga ma le mtanga luenga onga manganu mori le nganga le fa tele ia tātou mtanga luenga so tainga ia ma wala fa teknolosi ia mo le avanoa ua fa lau i lo ai ia nei foi ngā luenga taua ina ia fa pea ona malu puipuia ma ia whaasawina tātou mea sina ma tātou i loa ma to mai tu whaasolo whaaleanganu ina ia aua ne i mou ia pe whao ngā le te tau fo i anis ia o le nganga whaaftaini nā mo le nei tai au ia whaaftai fo i Samoa i lau whaafonga mai ia o le fo i se whaamatalanga se whaupunga o tau lau uru i lau tau whaafonga pe lango mia i le whala i o tau whina ngalo ia fo i sina i futu ia ma ngalo lau whai ngā luenga ia awa fo il fenga ia mana nei ngā luenga lo tau mawhai atu ia anga le leile tua ta penanga wa fo nei aso fe uma ngā luenga fafo mafale ia ilo na nganga i fa manuia si tātou atunu ia anga le fo ile tua ta penanga mtanga luenga wale alo atu le nava yaso lo loma awa fata ta noanga o nei tu la fo no tau fa o fi memori atu i so i fu ala le leio tātou atunu ia mase malosi o mtanga luenga tātou fisira fai puleono i se la fai le vaso momua ono tu atu tātou fisira fai tu mua nei ia malanganga whaaloa.
Na vionga ya sawila time ya stasio of the city lango mtanga lwenga ya fape foi la vionga liloia. Tau siri malo masina lupe ya fape foi le tumatai la vionga ya tuala Mary o le tato mtanga lwenga onga ya maganu wato far mtanga lwenga ma ua tala pipi foi ya le auna o le ute o le fa moe la to le uta oto mo le vai sfo fa mria tere le tua inga lwenga le afenga ile so ya o tato taranoanga na mo le tere ne ya so Samoa